Комилӧн медшӧр шаман Михаил Бурдинлы тырӧ 75 во. Сійӧ Россияса культуралӧн нимӧдана уджалысь, Коми Республикаса нимйӧза артист, «Зарни ань» ансамбльӧн веськӧдлысь. Уна во нин сійӧ гажӧдӧ кывзысьясӧс аслыспӧлӧс сьыланкывъясӧн. Михаил Николаевич чужис кольӧм нэмся 48-ӧд воӧ Кӧрткерӧс районса Зулӧбын, 5 арӧсӧн нин ворсіс гудӧкӧн. Ленинградса консерватория помалӧм да войвыв роч хорын стажируйтчӧм бӧрын босьтчис уджавны Сыктывкарса филармонияын. 74-ӧд воын Михаил Николаевич босьтчис веськӧдлыны «Асъя кыа» ансамбль бердын котыртӧм, йӧзкостса шылад инструментъясӧн ворсысь оркестрӧн. 91-ӧд восянь юрнуӧдіс фольклорлӧн регионса театрӧн, мый бӧрас кутасны нимтыны республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрӧн. 96-ӧд восянь веськӧдліс «Зарни ань» ансамбльӧн, а 2017-ӧд воын Кӧрткерӧс районса Зулӧбын восьтісны Михаил Бурдинлы сиӧм музей.